Agus na dhe gaf ies a shachet, chonig e dinge, e va daul o rugege. Goinich e jeske belga. E rabbi, ko e fechgich, en inge sho, no e farunten, gynt e rugeg daule. Raketh ies a. Ach er sons gimpech oprichen je erem feuschach euch aun. Femischin oprichen en eunichere machmi e janu, chafate sa han wa aun, ha neuche e chien, nur nach urin tu nechsen pi opere janu. Chafat sa ha mische auns en tuol, es mi solis en tuol. Nid y fa e ydd na rwydyn sio y rha, hylig e smygyd ydd yn halyf, agos rhaen e cdia i'n smygyd, agos sgyl e y chdia sŵlyn y nail. Hwyr de rish. Hafas golanw hyn an yn linia hylain. E ha ciolwchig eddychwth. Mae'r sian galaf e, agos glan e e hyn, agos hannig e e rash is e fechgyn. Bwrdd na coiwrs ni agos iadson o chwnig roi eisyn na iergoch e. Nach eisio eisyn fa na hwyr y diori jeithio. Bwrdd cwch. Ys eisio e. Bwrdd ffagin ieile. Chan ie, ach ha colwch rys. Chawm e hen edd y gra. Ys mi e. Mae'r sian hwrdd iad rys. Camer a chait dy hwlyn osglwg. Rygydd eisyn. Rhaen dynion leis yn anam ias y cdia ag ysgwyla er mae hwyl yn ni, ag ysgwyd ar awm. Hala gwyllunio hilw am, ag ysglanw hyn. Mae'r sy'n galami ag ysglant mi mi hyn, ag ysgwyd mi mor yr. Hwrdd i a trish. Cadw fi le. Mae'n ffysac ym. Hwrdd esyn.